Ukraine o kwchai tongnai khoroknwi rwng swrwngnairokno hasteo sokphaimani yagulo borom yapharkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Khoroknwi medical porina bagwi Ukraine o thangmani. Russia tei Ukraine ni chobani bagwi kwchai tongmani. Borokni mung Jasmine Debbarma tei Megha Trivedi. Khwnai naidi tamo sakha Jasmine Debbarmani khuktwi. Choyawi nai tongdi Tiprasa Times Now. तो उसमें आप क्रॉस किया बॉर्डर? हाँ, हाँ। तो वहाँ से भारतीय एम्बेसी ने, इंडियन एम्बेसी ने Ukraine ni theke Tripura ni je pura je o jaga ni journey omo onek difficulties o pura wngkha. Like, ang je jaga tongo, ani je city, like, Vinnytsia, a jaga o, a jaga ni theke border jora phainani onek, onek difficulties wngkha. Like, chwng nije nije no bus arrange khaikha, amoni pore groups, groups khe bus o phaikha, amoni pore border jora, border o bo 5 to 6 hours ni pore, amon 5 to 6 hour ni wait khai, amoni pore se chwng border cross ma khaio. And after that, onek struggle, checkpoints, kaisa ni pore kaisa checkpoints, kaisa ni pore kaisa, amtwi hai khe checkpoints o check khai, amoni pore border cross finally khaikha. Amoni pore Indian government chwngno, like, hotels arrange khai rwkha, amoni pore chajaknai rok rwkha, amoni pore je flight arrange khai tini o jaga.